Amat gue tidur udah panas begini nih. Gatel, nyamuk mulu lagi. Aduh, kemana nih gue ya seharian? Kayak tidur orang nyenyak kok kalau begini. Ya, Be, kemana ini saya carian? Ke sono ora, ke sini ora. Tapi ayah udah ada niat ini mau usaha, tapi ayah bingung mau usaha apaan. Doain ayah ya, ya Be, jurungin ayah. Bila dapat pegawaian apa gitu yang penting mah halal. Mabok. Tua-tua bego. Aduh, udah banyak ngomong dah, baru minum segitu doang udah pada mabok. Lu nggak usah pada khawatir, nggak usah pada pusing udah. Model buat bini lo, besar buat anak lo. Pokoknya lo di sini hidup lo ada di kantong gua, tenang deh lo. Sama gua lihat sekarang. Dulu mah gua lagi ada, dia punya temen, jangankan yang dekat, yang jauh nyamper-nyamperin ke gua. Saudara yang tadinya jauh ngaku, sekarang mau boro-boro gua ini. Rusak amat ini gua. Apa itu sih tadi pagi-pagi yang berutuh baik? Den, Pak Haji. Pak Haji dari mana? Ya, saya dari masjid, mau pulang. Ngapain pagi-pagi ngerutuh baik? Ini Pak Haji, dulu mah saya lagi ada, lagi punya. Jangan yang jauh, temen yang jauh nih, ngebela-belain datang ke saya. Yang kagak kenal, ngaku temen. Udah sekarang mah boro-boro saya Pak Haji, lagi ke belakang sabu ini mah. Jangankan saudara, temen yang dekat aja kagak mau ngomong. Pusing sih Pak Haji, kemana ini? Ya, yang begitu mah nggak usah dipikirin. Yang penting mau usaha, usaha mah apa kayak yang penting mah halal, ya. Udah, ya, yang penting mau udah nggak usah dipikirin yang penting mah, yang penting mah Ya, Pak Haji. usaha. Ya. Usaha mah apa aja yang penting halal ya. Ya, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, makasih Pak Haji. Benar sih apa kata Pak Haji. Tapi usaha apaan gue ini? Oh kan gue mulung. Ah. Rokok di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, rokok di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling satu. Ribu-ribu anak Apa sih tadi nono? Din, ya Pak. Lu mulung sekarang? Ya Pak, daripada saya nganggur. Udah lama lu. Lu nganggur tadi. Lu lemes amat kayaknya. Oh ya ntar gua ada gorengan dulu. Nih, Din, gua ada gorengan. Lu lanjutin aja ya kerjaan lu ya. Ya Pak, makasih. Biar berkah ya. Ya, makasih Pak. Ya, gua mau ada urusan dulu. Pak, makasih Pak ya. Ya. Dah. Ada rezeki. Ada rezeki. Alhamdulillah rezeki. Din, ngapain lu di situ? Harapan gua Sarapan sih di situ lu. nyari gua. Nyari sokan. Ya. Gua sebenarnya pengen buat ngajak lu begawe. Tapi di tempat gua belum ada lowongan. Terima kasih, Beng. Udah niat baik sama gua. Kemarin mah belum ada mah, nggak apa-apa lah. Udah dah. Itu lu lanjut ya. Gua balik kerja dulu. Ya. Enggak, bentar lah. Udah habis mah bentar balik lagi. Apa? Ibu, Ya. Aman deh. Aman. Tahu si Kijong tuh. Lanjutnya gimana dia, Jong? Aman. Din, Ya, PT. gimana lo? Ya, PT sih. Lu nyari orang sopan? Iya. Daripada saya nganggur, PT. Iya bener lah. Orang mau usaha apa aja, Din. Iya. PT juga sekarang lagi susah nih. Ini lagi ngobrol-ngobrol nih sama si RW sama si Kijong nih. Cari jalan keluarnya masalah RT nih, ya kan? Ya, apa namanya tuh? Cari tanah buat warga kita, Din. Udah sekarang mau penting usaha aja dah, apa aja lah, yang penting halal ya, Din ya. Ya, Pak. Ya, Ya, sama. Ya, cari jalan keluarnya ya, Din. Pak. Din, Ini Pak Ji. udah banyak. Alhamdulillah Pak Ji, mau mana? Ya, dapat ya. Nih, Pak Haji tadi dapat rezeki nih, tuh. Pak Haji 150.000 ya. Alhamdulillah.